Je li mrtav? Ne, ranjen je u krilo. Čudna neka psica. Au! Jadnik. Za cijelo ga boli. Pridrži ga. Spremni smo. Halo! Ovo je buđenje! Dva barska klošara nisu dovoljna za Tupika. Čekaj, prijatelj sam ti. Ako si prijatelj, a zašto onda imaš strelu u ruci? A? Istu takvu kakvu imam Izvadila sam je dok si ležao. imala si priliku da ti... Aha. Ispričavam se. Ime mi je poručnik Tupik. Drago mi je, poručniče. Ja sam Odet, kraljevna. A ovo su moji najbolji prijatelji, gospodin Lorenzo Teškohod. Za prijatelji brzi. I Jean Bob. Ja nemam prijatelje, samo sluge. Zovu me vaša visosti. Misli da je kraljević. A dužnik sam ti, kraljevno. Ostajem dok ne platim dug. Teško će ti to uspjeti. Začarao me. Što? Pod čarom... Došao je tvoj kraljević na bijelom konju. Pustite me na njega! Ja ću! Mir. Dovoljna je jedna mala riječ. Udaj se za mene. Svaku večer isto pitaš. Ne. I svaku večer dajem ti isti odgovor. Ne. Radije bih umrla. Ideš mi na živce. Mislila sam da si navikao. A tako, samo me muči. Jednom će mi prekipjeti. Neka! Nikad ti neću dati očevo kraljevstvo. Mislio sam da ćeš pristati. Ali ti još moraš razmišljati. Razmisli. Kraljevno!